Nasution 110 mengimbangi pembalap asal Yogyakarta. Yang kita itu Herman Mansur mampu kapal Rodi menghalang laju pembalap rekannya dari Sumatera Utara Adam Dipari, Rido Gion maupun ada di sana tentunya sang predator saudara-saudara. Tantangan persaingan terjadi, bandar-bandar di sebelah kiri kanan saya sudah terjadi kasak kusuk. Saya bisa melihat bagaimana aura balapan di Moto2 sebelum betul-betul steril. Jangan dilepas dulu karena ini sangat berbahaya untuk keselamatan kita. Karena suksesnya balapan bukan dilihat banyaknya pengunjung, banyaknya penonton yang berhadir, yang berkenan menghadirkan kami dari kita Motorsport Indonesia. Kita biar kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-77. Siapa $10 rancak Polris Siaro Ciket Speed ini? Mampukah pembalap yang mengusung dari tim pemburu dolar rancak Polris Siaro Ciket Speed tampil menjadi yang terdepan? 50 akan diturunkan dan lepo. Melakukan kesalahan dan apa yang terjadi? Ini masih tidak boleh walaupun tetap dari kami, tolong pulang. Bawa motor kenapa nggak ada itu? Saya orang YouTuber, saya cuma lihat kita lihat asal Langkat Sumatera Utara berada di posisi terbaik. Di belakang ada Herman Mansur, ada Yusri Ahmad Yusrida, ada mencoba meneror, mencoba mendekat, membuat manuver-manuver. Apakah pembalap Sumatera Utara ini mampu bertahan dan sampai kapankah Robi Nasution bertahan di posisi terbaik saat ini, saudara-saudara? Kita lihat Herman Mansur di posisi yang ketiga. Yang melihat, kita lihat Robi sudah semakin mendekat Herman Mansur bersama dengan Nasution, pembalap asal Yogyakarta, pemburu dolar rancak Polris yang ini berada di posisi yang kedua. Robi Nasution, Herman Mansur mencoba berada di posisi kedua, sangat rapat. Robi Nasution tontonan yang menarik di depan disebut VIP antara Herman Mansur dan Robi Nasution. Tidak habis-habis menerima tekanan.
kita lihat apa yang terjadi. Robi bertahan di posisi terbaik. Karena walaupun mereka teman dan sahabat, teman tipisnya amplop sangat menentukan, saudara-saudara. Bagaimana Hafiz Acil yang bagaimana Robi Nasution masih bertahan, pembalap kita lihat pembalap kaleng-kaleng, pembalap yang sudah tertempat jauh sebelumnya bersama di tempat yang berbahaya. Ilman Maksum bergeser ke posisi yang terbaik, tetapi kesempatan Robi untuk kembali mengambil posisi terbuka lebar. Lagi-lagi Robi mencoba merapatkan dirinya. Oh, rapat mereka di sana. Di antara Ilman Maksum dan Robi Nasution, apakah kali ini pembalap Maksum bahkan apakah menjadi tekanan pembalap-pembalap dari Sumatera Utara, saudara-saudara? Kita lihat dua kandidat juara ini mencoba saling untuk mempertahankan posisi terbaik yang bersaing di awal untuk membayang-bayangi dari celah-celah sempit untuk bergeser ke posisi yang kelima. Apakah Adam Lipari mampu memblokir atau mempertahankan posisi terbaiknya saat ini? Dari kejauhan Adam Lipari pertama belum ada tekanan yang sangat berarti sehingga Ilman Maksum mampu begitu leluasa. Yang ke-77, apa yang terjadi? Apakah kali ini Hafiz Acil menjadi korban kedua daripada apabila nantinya Robi Nasution.
Sumatera Utara, saudara-saudara. Dan Hilman Maksum memberi atraksi terakhir, kita lihat luar biasa Hilman Maksum. Selamat buat Anda Hilman. Dan di posisi yang kedua pembalap dari Panmo Lapu Sinaga. Di posisi yang ketiga Douglas Mandiri Racing Robi Nasution 110. Di posisi yang keempat dari kejauhan kita lihat apakah Hafiz Akil bertahan. Iya, Robi melorot ke posisi yang ketiga. Dan akhirnya Hafiz Acil yang menggunakan motor bocah Dekil Tanjung Pura Gio Panha berada di posisi yang keempat, ditutup oleh Rido Jion bersama Sik Brother MX Team Siborong-Borong. Itulah dia moto pertama MX 250 cc. Kita lanjut ke race yang ke-18. Bang, turun dong.